Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Saaremaa kirikud ja loodusobjektid. Saate külaline on endine keskkonnaminister Mooti Lansen ja mina olen Heiki Aljasorg. Täna me käime mööda Saaremaad. Head vaatamist! Tere! Ilusat orasuvist päeva ja praegu oleme me siis Muhu Katariina, mis on pühendunud Aleksandri Katariinale, kirikumüüride juures. Nagu ikka Saaremaal mitmed kirikud ja siin Lääne-Eestis on ühed Eesti vanimad hooned, ka selle kiriku vanimad osad on meie ehitusloo uurijad dateerinud 13. sajandi teise poolde. Ja siin see kiviraidumistööde järgi nad on oletanud, et Ojamaalt tulnud meistrid on siis ehitustöödel olnud. Noh, Ojamaa teispool Läänemerd ei olegi kaugel tulla ju. Ja kirikus endas siin ümberringi me näha väga vanu kiviplaate ja ka kiviriste, aga kirikus endas on sees nagu ikka materjalide taaskasutus ei ole ju midagi uut. Ka siin on kasutatud müüritises ka vanu trapetsi kujulisi hauaplaate, mida on see ligi, noh, ütleme, et 7-80 on Eestis säilinud. Ja siis on ikka huvitavaid mõttevid või parendada, kas nad on nüüd varakristlikust ajast või on nad eelkristlikust ajast. Ühe siin see müürites kasutatud vana trapetsikulise ilmselt hauaplaadi peal on kujutatud noh, ilmapuud, päikesepuud, puukontuure, on kujutatud oda ühte meest, noh, kui odas võib olla sõdalane ja joogisarve. Kas see nüüd on kristlik sümboolika või eelkristlik, no kes ta oskab öelda, me ei näe 800 aasta tagusesse aega, aga et siin vanu mälestis on siin päris palju. Kirik ise on saanud hiljem kannatada nii põhjasõjas kui teises maailmasõjas ja oli ka pikalt kasutusest väljas ja tema taastamine sõjakahjustustest ja ka kasutusele võtta uuesti kirikuna on üks endest Eesti teise maailmasõja järgsetest ja taas iseseisuse taastamise järgsetest edulugudest. Isenest Muhu kirik kaotas oma enamuse enda kogudusest 19% keskel. Enamus siin oli kroonumõised, enamus muhulasi läks üle õige usku. See muidugi mõiste tekis kas ka materiaalse panuse, miks selle kiriku taastamine nii kaua aega võttis, mitte pärast sõda kui ka hiljem, kuna tegelikult kogudus tõeti taga oli väga väike. Et nii palju ka sellest usuvahetuse liikumisest, aga praegu ta on jälle kasutuses. Pastoraat on ka tagastatud ja pastoraadist on arendatud kogukonna keskust. Ja kohtumiseni järgmistel objektidel. Oleme jõudnud Koguva külla. Oleme nüüd siin Koguva küla Tanumaal. Vasakut kätt jääb sepikoda, nagu ikka tuleohtlik hoone, kus tule tööd toimuvad, peab olema elumajadest ja lautadest kaugel. Ongi siin küla Tanumaal. Ja Koguva on üks ilusamaid, kõige paremini säilinud Eesti võib-olla sumbkülasi, mida mõningad leiab ka Põhja-Eestis. Aga enamasti ju mandri Eestis, kus Põhja- ja Lääne-Eestis sumbkülad olid levinud, nad 19. sajandi maakorralduse, kui ribamaadest loobuti ja talud krunti aeti, siis need sumbkülad ka viidi laiali talud. Et seetõttu need mõjal Eestis suhteliselt vähe säilinud. Koguva küla, see on nagu öeldud tervedlane alles. Teine Koguva küla on tema lugu. See on ainukene tollest ajast säilinud nii-öelda vabaduskiri, mida on annud siis maahärra talumehele. Ta andis nimelt 1532 on ordumeister Plettenberg andnud Haiske nimelisele mehele tema perele lääniks siin talu. Ja kohustused olid ka ikka päris suured. Peremees pidi pidama siis selle talu eest ratsa käskjalga maasilinna Fogti käsutuses. Kord aastas maasilinna Fogtile ja tema kaaskonnale korraldama pidusöögi ja muid teeneid osutama. Aga see on üks ainukene tollest ajast pärit seda sorti kiri dokument, mis on alles. Ja selle mehe järglasest saab aluse siis Smuulide suguvõsa, kes ongi ju siin samas Koguval elanud. Kuigi siin on ka öelda popsitalusid paar tükki ja enamus on siis talude jagamisel see sumbküla on tekkinud. Et ka selline huvitava looga ja see on just üks küla, kuna nad väga ise teadlikud ja nad oma maad, siis nemad ei läinud ka 19. sajandi usuvahetus, see oli üks küla, mis jäi siin Muhu kogudusse lutellasteks. Ja paneme tähele, see 1532 siis on juba teete reformatsioon Eesti linnades toimunud, aga maa on ikka vanamisi ordumaa veel. Nüüd, kui rääkida, siis Muhust on palju kõigepealt Saarema teed ja Muhumaa teed. Ja on tugeva pahe aluspõhja peal, seega ei ole siin teede lagunemist. Ja kui siingi näeme, selge tugeva põhjaline tee. Ja veel kindlasti Muhu rahva riided äratavad imetlust. Ja siin silus lugu, mis mulle meeldib, aga eks naisterahvad ja käsid uuretavad paremini. Me teame, et on Muhu uus ja vana seelik. Ja uus seelik on kollane, erk kollane. Ja sellist erksatooni väga hästi taimedest ei saa. Ja see lugu sellest, et kui
1917 oli Moonsundi merelahing ja Suur-Saksa dessant Albion, mis oli kogu esimese maailma suurim dessantoperatsioon Saaremaa ja Muhumaa ja Hiiumaa hõivamiseks 1917 sügisel, siis Vene soomuslaev Slava jäksi Muhu väinas, suures väinas põlema ja jäeti meeskonna pealt maha pärast lahingut ja jäeti kaldasse kinni. Ja Muhu mehed olid käinud sealt toomas siis nagu ikka, mida suurel impeeriumi laeval olla võib. Ja see olukas ka miinikollast. Ja see miinikollane on väga tõhus kanga värvimise vahend. Ja nii olla sündinud siis Muhu uus rahvariidu uus seelik oma värviga. Meie järgmine peatus on Maasilinna varemed. Oleme nüüd oma väiksel retkel jõudnud Maasilinna hoovi peale. Ja mis see Maasilinn on? Nimi linn ütleb eesti keeles, et tegemist on kindluse ja kindlustatud kohaga. Tõsi, hiljem eesti keeles see nimetus läheb üle ka asulale. Ja kui nii võtta, siis Saksamaal näiteks purgiks nimetavad need linnad või ka pils siis läti keeles, mis on olnud kindlustatud. Seega paljud uued linnad ei tohiks Eestis linnad olla, kui meil oleks sama loogika keelekasutuses. Ja ka Valga oli kindlustamata. Aga Soome keeles me teame siiamani, linna on ju kas kindlus, presidendi linna, aga loss ja ka vangla. Ja kaupungi on nendel siis meie mõttes asula. Aga Maasilinn on siin ja sõna linnus on ju teilt hiljem ajaloolaste poolt võetud kasutusele eristada teda asulast linnast. Ja me teame, et Karl Ristikivi, kui ma raamatu viimne linn tegi, ja see saksa keelde tõlgiti, et olevad natuke pahan, et seal vist kasutati tõlkes stat linnaks. Et tema ju ei mõelda, tema ikka mõttes linna nagu ka üks kindel linn ja varjupaik me kasutame. Üks tugipunkt. Aga siin Maasilinn, see rajati siis ordu poolt tugipunktiks. Ka ta ei olnud suurlinnuse konvendioonet ei ole, ta on olnud ilmselt algusega lai suur torn, torn elamu, mida hiljem on laiendatud ja hiljem on olnud seega väiksed bastionid ja suurtükk alused. Ta rajati 1345 Jürje ülestõusu ajal, kui pöide heeti maha, saarlased olid pöide vallutanud ja ta saksage nimelt Sooneburg, trahvi või karistus linnus siis, et saarlased olid pidanud siis karistuseks lisakoormisena selle ehitama. Algu tehti ta puidust, hiljem siis mitmes järgus laiendati suureks kivi ehitiseks. Ja vallal siis ka trahvi Saaremaal muidugi jätta mitte Jüri üles, või tõiks öelda Jaagupi päeva üles tõus. Aga linnus oli ordu käes pikka aega, kuna Ida Saarema kuulus ordule. Aga kui viimane saarel lääne piiskop oma valdused taanlastele ära müüs ja piiskopi koha, siis muidugi mõista võtsid taanlased üle ka siinsed orduvaldused, mis ise näiteks pead minema Poola kätte, kun ordu valistus ju Poolale või andsid Poola kuninga kaitse alla. Ja taanlased võtsid ta üle ja kahjustasid või tegid elamiskõlmatuks juba 1566. Rootsed siiski vallutasid ja tegid temaks oma tugipunkti ja kui taanlased selle tagasi võtsid, siis 1576 Taani kuninga käsul lasti see õhku. Ja sellest ajast olides järjest varemetesse jäänud, siin peal on olnud küll ka piirivalve ja tolli, tollal oli piirivalve eelkõige tolli pärast ja salakauba vedamise vältimiseks ja vaatepunktid. Üle väina on ju kohe see sama koguva küla, kus olime ja tulete meelde, et koguva see talumees, kes sai selle talu endale lääniks, tema pidi just oma selle fookti jaoks oma ratsa käski alga. Rootsi ajak see kohus muutus, ta oli posti paadi omanik ja võidi vastutama posti teenuste eest siin Saaremaal, aga siin läänepoolsel mandri osal oma selle talu ja selle lääni eest. Aga nüüd ja siis ta lasti õhku ja eks ta oligi pärast varem, et see küllab kasutasid kohalikud inimesed nagu ikka teda kivimurruna. Ja taas kasutus, nagu ütleme, et on moes ju. Aga ta oligi pikka aja, kui mina siin esimesed korrad käisin, oligi ta selline suur kiviunnik, mis mõned müürid välja paissid. Aga ta 2001 hakkas kohalik vald, tola veel Orissaare vald, seda vaikselt korraldama, tegema välja kaevamisi ja praegu tegelikult, kes sinna sisse läheb, on päris uhked võlvialused, aga on muidugi hämarad. Ja seega see esimene korrus ja keldrikorrus on välja kaevatud, järgemates korrusest on see müürid, nagu öeldud, rasti õhku ikkagi. Et selline on siis selle Maasilinna lugu ja nagu öeldud, see saksakeelne nimi tuletab meelde siis ka karistust või Sooneburg. Eesti keeles muidugi kohaliku küla, Maasi küla järgi nime saanud. Ja meie kõrval on see väike väin ja veel on hea vaadata, meie juures on pihlakad õitsema hakkanud ja mul tuleb alati meelde, et aeg on lapsed koolist koju saata, kui pihlakad hakkavad õitsema ja aeg on lapsed kooli tagasi kutsuda, kui pihlakad on punaseks läinud. Et ilus puu, mis märgib nii kooli alguse kui lõpu.
järgmine peatus on Pöide kirik. Oleme jõudnud oma rännakul nüüd Pöide Maarja kiriku juurde ja minu selja taha jääbki kiriku uks, peenemalt öeldes siis portaal. Ja Pöide Maarja kirikut on peetud ka võibolla Eesti kõige vanemaks säilinud ooneks. Mitmete arvamuste ja tähelepanekute järgi arvatakse vanemad müüri osad pärinevad juba aastast 1230 siin. Ja me näeme ka siin toredat ehitusaegset stiili muutust. Kui Muhu kirikus me olime, Muhu Katariina, on kooti kirik, kooti stiilis. Aga iga kindluskirik, müürisesed trepid, kõrged akrad, kitsad, ka see on kindluskirik ja veel enam. Siin oli ka Ordu linnus kuni Jürje ülestõusuni. Ta oli, kirikoon oli sinna osa sellest. Siis siin me näeme, et on algselt alustatud nagu Valjala Tallinna toomkiriku juures romaanistiiliga. Just need kiriku külgedelt säilinud vanad portaalid on ümarkaarsed veel. Ja ta seega toimus moe suuna ja stiili vahetus. Alati on tore spekuleerida arvata, et no igasugu mõtted võime me 8 aastat hiljem mõtiskada, kas midagi muutus ka inimeste maailmapildis, kui mõtleme sellele, et romaanistiil on selline massiivne. Kumer ja romaanistiilis kujutised on väga, tuuakse välja mingid tüübid, ta on väga stiliseeritud. Siis järsku romaan kootistiilis tunduvalt meil vähem, aga teame Euroopas väga õhuline ju, suured klaaspinnad, vitraasid, aga ka skulptuurid muutuvad personaalseks. Nendele teeb oma individuaalne näo ilme, nad ei toona rõhutavad juba individuaalsust, mitte tüüpilisust. Aga see kõik on selline tore spekuleerida, aga siin me oleme tunnistanud, et see stiili vahetus on ehitusaeg toimunud. Nüüd, mis edasi sai, nagu öeldud, linnus jäeti maha. Siin on veel pärimuse järgi toimunud ka saarlaste poolt tore vandemurdmiskavalus. Ordu kaitsemeeskond oli siis Jürje ülestõusu aeg halistunud ja vandega oli kinnitatud nendele, et ühegi teraristaga, sõjaristaga neid ei puudutada, lastaks ära minna. Aga see oli leitud aga kivide kohta, see leping ei käi ja kividega võib ikka pilduda kuni ka lõpuni. Et selline pärimus on siis kirja pandud vandekavalusest. Oleme teame ka, et Vesse oli siis saarlaste poolt selle ülestõusu juht. Ka meie kirjanduslukku siis selle kaudu läinud. Nüüd ka Pöide, nagu öeldud, Ordumaade keskus, siin nagu Ida-Saarema oli. Enamus Saaremad, me teame, oli piiskopimaad, aga ka siin rahvas läks üle 900 suures õigusku. Ja see kogudus jäi ka siis väikeseks, no tegelikult suure kiriku ülalpidamiseks väikeseks liiga. Kõrval näeme ka vana kirikumõisa, aga ja kirikul oli sellest kurb saatus, et 6. augustil 1940 läks pikse löögist põlema. Ja see algas ka sõda, seda ei olnud võimalik taastada, ei maha ja seda kasutati Vene ajal laona, vilja laona, ka sõjavägi kasutusel laona, siin Saarema teame oli väga militariseeritud erinevatel aastakümnetel. Ja mina olen 80-ndadel seisis lihtsalt tühjana uksed uksipõld ees ja alles pärast isesimest aastamist hakkasid selle konserveerimistööd, aga muidugi nii suur hoone üsna avariilises seisus oli. Ma loodan väga, et nüüd uute katuste endaga suurem lagunemine on peatatud, aga tegelikult ta, kui seda uskudatakse Eesti vanim säilinud hoone, nõuab ikka suurt hoolt ja muret. Ja sees on muidugi säilinud ka toredaid jalgikskultuure kahjuks keegi. Võime oletada, võibolla ka mingi punaarmeelne, võibolla keegi teine marodöör on löönud puruks siin olnud. Kus tavaselt kujutati ka kiriku ehitamist toetanud või annetanud inimese skulptuure, nende näo ilmed. Annada siin üsna meie kodumaise rõivastusega. Oleme jõudnud Pireti kivi juurde. Meie teekond on toonud meid siia Laimela lähistele, võiti kahtlast veidi läbi Pireti kivi juurde. No millega on tegemist? Tegemist on suure rändrahnuga, nagu me tänapäeval ütleme. Ja see koosid on rabakivi. No teate, raba mitte soo järgi, vaid raba kui rabe. Tegemist on üsna sügaval maakoores, 2 miljardit aastat tagasi tardunud magmaga. Miks me öeldame maakoores? Kuna tal oli aega jahtuda, mida kauem see magma tardub, seda suuremad kristallid tekivad. Rabakivis me võimegi näha, et need päevakivi ja kvartsi ja vilukivi kristallid on suhteliselt suured, mitte peenikesed, mis kiire tardumisega juhtuvad. Hiljem on pealmised kivimikid ära kulutatud, nagu me teame, siin 1,5–2 miljardit aastat tagasi ka meie aluskorras olnud väga vulkaanilised ja tektoonilised liikumised. Hiljem siis arvatavasti, nagu me ütleme, kui mandrijää on need kivid meile toimetanud Soomemaalt. Ja uurides siis Eestis olevate rändrahnude kivimilist koostist ja otsides Soomes, aga ka teises kohtas, oot ka Rootsis mõnes kõimised Läänemere põhjas, olid leiukohti siis just Elmersen oli, kes 19. sajand
juba see ülemöödunud sajand pani aluse sellele praeguse jääaja teooriatele. Teine oli muidugi uurida Eestis ka mujal olevaid pinnavorme ja võrrelda selle aladega näiteks Gröönimaal teravmägedes, kus praegu liustikud on, mis seal tekivad, kui liustikud servad sulavad. Et see on selle jääaja teoorias aluseid. Et nii palju sellest kivist looduslikult. Aga kõik tähelepandavad loodusobjektid on ju ka juttude, muistendite, pärimustega seotud ja ka meie pühapaigad. Nii ka ilmselt see Pireti kivi, noh nime Piret väitab suure tõllu abikaasale. Ja nagu rahva jõud ütleb, kui tõll tahtnud sauna teha, käin naine põllult korjamas kerise kive. Üks olla kukkunud tal varba peale, see ongi see sama, mille järgi ta oli valust natuke nutnud ja ümber ringi ongi veidi vesisem koht, see nimetakse naiste sooks siis. Aga nagu me vaatame, tuletame meelde, et ka meil Linda ju Tallinna juures Toompea võdas oma mehe aua künkaks kokku. Aga sellegi poolest me ütleme, et küll Kalev koju tuleb Eesti põlve uueks looma. Temagi pillas maha, noh, temal küll kivi, ma ei oska ei pääse Linda kivi juurde. Kas ta on nüüd suuruselt võrreldav, tundub natuke väiksem, aga kaugus see hakkab mängima seal ülemist järves. Aga igal temal oli pisarid rohkem terve järv tekis sellest, aga noh, temal ei olnud ka mitte valu võid lein. Aga nii need lood on, et vägevad naised on meil olnud igal juhul meie hiidudel. Et nii palju sest Pireti kiviloost ja veel mida võime tähele panna, väike betoon sammas. Post, need pandi 30. aastatel Eesti looduskaitse seaduse alusel, mis 35. aastal siis peaminister presi- ja riigivanema kohustes dekreedina välja andis. Ja selle alusel siis riigiparkide valitsus, hiljem turismi- ja loodusaju instituut tegese käis neid poste panemas. Kolmused betoonpostid, seal algselt oli peale siis maalitud ka tähistused looduskaitse all ja selle riigi teataja number ja artikli number, kus oli kaitsele võtmise teade avaldatud. Aga need postid on säilinud, oles lugenud ka tulela riivis materjale, see algul mõeldi, et tehakse metallist, et lihtsam paigaldada vedada, aga siis leiti, et raud ja raua sulamid on ikkagi piisavalt hinnas ja tega see ei pruugi kauaks püsima jääda. Et mehed, kes ikka tahavad sepadööd teha, võivad selle ära viia, siis ma otsustati raudbetoonist, et teha. Ka siin on just säilinud ka tuletades meele, see meda, et ka meie looduskaitse seadusest on juba 85 aastat 35. aasta looduskaitse seaduse vastu jõustamisest. Nüüd oleme jõudnud Valjala maalinna juurde. Ja olemegi jõudnud Valjalasse. Valjala maalinna juurde, mis on üks Saaremaa võimsamaid maalinnu. Noh, kui me teeme mandri Eesti kõige vägem on Varbola. Näks Varbolale jääb ta natuke alla. Varbola Jaanilinnale, aga ta on ikka suur ja vägev ja kujutame ette, 800 tagasi vallid on ju kulunud madalamaks. Valli kraavid ees on jälle täitunud pudiseva materjaliga. Seega võib eeldada, et kõrguste vahe valli jalami ja valli tipu vahel oli tunduvad suurem ja rääkimata siis puidust rajatistest ja kaitserajatistest, mis siin on olnud. Asukoha järgi on oletatud, et siit natukene läände jääb lõve jõgi. Et maa kerge settimine, et ka tolal see jõgi ehk oli vähemalt paatidega liigutatav ja seetõttu omas ehk ka mereliikluses või lao või sadama paigana mingit tähtsust, et see jääb siia lähedale. Ja no me teame, et kihelkonna keskuseks ju Valjajale jääb, mõni kilomeetrisi teemal on ilisem Valjala kirik. Aga Saarema ajalooks ja ka Eesti ajalooks on tähtis, et siin lõppes meie kooliharidusliku käsituse järgi siis muiste vabadusvõitlus, kui 1227 riialaste ordu ja piiskopi vägedele siis ja ka mandrilt võetud juba uute piiskopi orduvasallide ja sõtlaste vägedele alistus siis Valjala rahvas. Eks nad nägid, mis Muhus toimus, Muhu linnus võeti jõuga ja käituti seal siis nii kui ikka. Sõjaseaduste kohaselt Valjalat piirati, tehti Valjala, selle nagu Läti järgi kirjutab kahju ambude ja kiviheite masinatega. Samas teame, et saarlased, et need, kes isegi õppisid ise tegema kiviheite masinaid ja ambusid. Aga Valjala see otsustas alistuda ja võib öelda, et Saarema suur ristimine, siis Läti järgi järgi algas siit samast 1227 sinna Valjala linnuse õue pealt. No teame, et Mandri Eesti suur ristimine oli 1215 olnud. Kui ka Maarja maaks meid ja Maarja kaitse alla usaldati. Et igal märgilise tähtsusega ja maastikuliselt väga muljetavaldav objekt on Valjala maalinn. Kes oma rännakudel Saaremaale tuleb, tule kindlasti vaatama. Ja nüüd oleme jõudnud Valjala kiriku juurde. Me alustasime oma teekonda täna Kadri kirikust Muhumaal. Nüüd oleme jõudnud Mardi kirikusse Valjalas, aga peenemalt öeldes siis Püha Martini kirikusse.
Tänase järgi tulime just ka Valjalast, kus meenutasime ka saarlaste risti, mis siis täna on 5. juuni Püha Bonifaciuse mälestuspäev üks Euroopa kaitsjatest, aga kes just sakslased ära ristis ja ristiusku pööras. Aga nüüd oleme siis, ja Martin, me teame, et oli siis piiskopiks Tursi linnas Prantsusmaal, kui Katariina oli Aleksandrias. Aga nüüd Valjala kirik, üks Eesti kaelagi vanemaid kirikuid ja jällegi selles sarnaselt Pöidekirikuhul võib öelda, et on ordukirik, me oleme nüüd jälle piiskopimaadel ja Pöidekirik peaks olema suurim ühelööviline maakirik Eestis. Siis siin ka jällegi üleminek romaanistiililt kootistiilile, kui näete, kui Pöides oli seda näha alt küljeportaalides, siis siin nii väikses küljeportaalis minu kõrval, aga sinne peaportaala veel ümar kaarne viitab romaanistiilile, aga võlvid ja akrad on lõpetatud juba pigem selgelt kootistiilis, eriti võlvid. Ja ikka tegemist on ka kaitserajatisega, mis pidi pakkuma siis ingelist tuge ja kaitset ingevaenlase vastu, aga kui päris häda käes siis ka oma rahva kokkukoondama rüüstajate ja vägivallatsete käest, et nad saaks võlvide peale peitu minna. Selleks me näeme, on kitsad ja kõrged aknad, ka müürilised trepid, ka siin on vana torn oma trepidega, et mitmekülgine kasutus. Ja ühtlasi ka näeme, et võlvid on päris suureks tehtud, keegi kitsamaks jäänud, et kui tugevad kontraforsid on tult siia panna siis võlve toetama. Et igati märkimisväärne vana kirik Eestis. Et Valjal kirikule veel üks tähelepanu väärne asja, et siin nagu kirikutel üppega ingmeks on kiviaiad, aga sinna kiviaiad nagu kesksel kohal kombeks on enam vähem ringikujuline. Tuletame meelde, et eks Pilistvere, noh enam vähem Eesti keskkoht, mandri Eesti keskkoht, Pilistvere kirikumber on hulknurkne, üsna korrapärane kiviaiad, kui seda tornist vaadata, siis siin on ta enam vähem ring. Oleme jõudnud Reomees Kiita juurde ehk Abi kloostri juurde. Meie teekond on toonud meid Reomäele, Püha Andreas esmakutsutu koguduse kiriku juurde, mis, noh, kui Saaremaal 19. teisel poolel ja keskel oli õigus, kui siirdumine sündisid õiguse kogudused, hiljem ehitati ka kirikud, aga nii on see kirik siia valminud. Aga miks ta praegu on tundud, et siin asub ka siis Kreekas asuva naiskloostris Kiita, mis tuli Saaremaale juba enam kui paarkend aastat tagasi. Alused öörikulaga hiljem tulid siia Reomäel üle, mis on just suure tee ääres. Nagu sobib, et mõnikad klooster peab ka teekäijatele abiks olema. Ja see on siis eelkäijasega siis Riste Johannese, ehk püha eelkäija Skiita. Aga ema klooster on Kreekas. Oleme jõudnud Kuressaare piiskopilinnuse juurde. Meie teekond on toome nüüd Kuressaare piiskopilinnuse hoovi ette. No, mida siis tähele panna, kõigepealt on piiskopile kuulunud linnus. Kui mõtleme, et saarlel enne piiskopkond tegutseb alguse Tartu piiskopkonnana, aga see läheb üle ja Tartus lubaks siis uus piiskopi ametikoht. Saarlel enne piiskop on nagu Lihulas, aga see on linnus ja kirik, mis on jaotud orduga. Siis läheb Vana-Pärnusse, leedukad rüüstavad selle ja põletavad ära, aga Vana-Pärnu on hea asukoha peal taastub. Piiskop viib enda presidents üle Haapsallu ja sünnib Haapsallu linn ja seejärel ta ise asub ülema Kuressaarde. Ja see ehitas väga linnus, on küll spekuleeritud, kas siin ka ennem mingi kindlustav kohta muud oli, kindlalt tõendab pole, aga teada on 14. sajandi teisest poolest on alanud siin linnus ehitus. Ja miks ta on tähelepanu võrnud, on kõige paremini säilinud, kõigepealt konventihoone tüüpi linnus, kõige paremini säilinud. See on kõige paremini välja ehitatud ja säilinud, kuigi väikesed, aga see bastionite süsteem ja seega seda kindlust arendati edasi. Võib-olla ta meie õnneks, ta kustutati kindluste nimekirjast kui liiga väikeseks jäänud, mitte isegi veel ja ka natuke moraalselt vananenud, vahetult enne Krimmi sõda. See oli väga hea, kuna muidu võib-olla oleks Briti Prantsuse laevastik selle oma suurtükki tulega hävitanud Krimmi sõja, kuna peremehed siit Läänemerel ja okupeerisid ka Naissaare ja blokeerisid Tallinna ja me teame, mis juhtus Jahvenamaal vene kindlusega. Nii et see oli selle linna õnn ja ka teine ja esimene maailmasõda. Me teame, et esimese maailmase lahingud jõudsid juba Saaremaalle, kui oli see Albioni dessant, sääsid seda linnust. Nagu iga vana hoonega on ka siin legende. Me teame, et seal Vahitornis on ka lõide koopaks hüütud koht. Mõne pärimuse järgi on siin vaenuaega ka ühte piiskopi kinni hoitud. Ja teda seal mõeldud. Süngem pool on see, et siin linnuse hoovil. Me teame, et Saaremaa ei nõuda võimukätte kaua ja siis punased tapsid siin hulga inimesi. No, minu põlgond mäletab, kui ma eksis see maja oli Kingissepareonis sõjakomissariat. Aga siin hoovipalt haudadest ja kaevust leiti veel hulga inimese surnukehad, kui ta 41. aastal oli siin tapetud.
Nii et juba kurvemad ja süngemad nad on, aga praegu ta on iga kõige paremini säilinud kindlustus, kus on näha konvendihoone aegseid, bastionite aegseid kindlustusi koos oma S-karpide, kontra-S-karpide varjatud teed raveliinidega ja vettäis valikraaviga. Teine lugu on nüüd linnalugu. Arendsburg tähendab Kotka linna. Kui mõtleme vanemad Eesti linnad. 13 sajand sünnivad sellised linnad nagu Tallinn, Tartu, Viljandi, Paide, Haapsalu, Vana-Pärnu ja Uus-Pärnu. 14 sajand toob Taani kuningaladelt juurde meile Rakvere ja Narva. 16 sajand toob Poola kuninga poolt Valga ja Taani kuninga poolt Frederik II annab 1563 Kuressaarele, Saksas Arendsburgile, Kotka linnale linnaõigused. Miks Kotka? Saar lääne piiskopkond oli evangelist Johannesega seotud, tuleb nende ka Haapsalu vapil ja Läänemaa vapil on ju Kotkas. Mis ei tähenda seda, et nüüd kirik peaks olema toomkirik ja Nikolause kirik minu teada, aga Haapsalus. Aga seal no ka Tartu piiskopkond on Peeter Pauli piiskopkond öelda, aga Tartu toomkirik oli püha Dionüüsuse kirik. Nüüd kui tuleme siis Kuressaare linna juurde Taani kuninga poolt 1563 maikuus antud linnaõigused, mida ta tagas. Liivi sõjaga oli siin rahulikum kui mandri Eesti linnades. Ja Taani lipu all sai Taani väinesi tolli maksuvabad või väiksema maksuga läbida. Skoone kuulus ju ka Taanile tollal. Ja Kuressaare teine Taani aeg, aga siis Lääne-Eestis, saartel, Saaremaal, see kestab siis kuni, oli ta 1648, mis rahuni, kui ta siis läheb Rootsi kätte. Ja annab siin mitme eripära Saaremaa oma konsistooriumi, Saaremaa oma rüütelkonna ja veel mitmed erisused võrreldes muu Eestiga. Ja Kuressaare linn on siis läbi mitmete aegade püsinud. Me teame, et punaste võimu aeg 1952-1588 öelda Kingissepa nimelinega. Nii et, ja kui veel, kui me tähele panna, kui me ennem rääkisime, et vanad kihelkonna keskus on jäänud paljudest uutest asustustest eemale. Noh, mõtleme Pilistvere ja Võhma, Laiuse ja Jõgeva, ka Pöide ja Orissaare. Ja kui need uued kogused sünnivad uutes asustuskeskustes vana kihelkonna kõrval, siis Kuressaarele linn jälle sünnib vanade kihelkondade äärtealale, Kaarma kihelkonna äärealale. Ja siin on küll mitmeid kirikuid olnud ajalooksul, aga praegune Kuressaare Luterlik kirik on siis Püha Laurentsiuse kirik. Nüüd räägime Kaarma kirikust. Oleme nüüd oma teel jõudnud Kaarma Peeter Pauli kiriku juurde. Kaarma kihelkonna keskus, Saarema keskne. Kuressaare kui Kaarma kihelkonna piiril ka Saarema kohta suhtes teada põllumaadega, seega Saarema kohta suhtes jõukas piirkond olnud. Tõsi, Läti Henrik millegi pärast Kaarmat seda ei maini, aga hilisemates kroonikates on temast palju juttu. Ja seljalt aga kirik jälle, ilmselt on hakatud ehitama 13 sajand, aga praegu me see ukse juures lugeda ilusa kirja, et sel aastal 1407 see kirik Peetri päeval valmis saanud. Ilmselt üks ehitusetappe valmis saanud sel ajal ja mitmeid keskaegseid hilisemaid jäljendusiga siin näha. Ja no, alati võib arvata, et ta on Kuressaare lähim, see on kihelkonna kirik ja täki käis siin teadu teenistusi, aga kindlasti neid, mis kombe kohaselt ongi piiskopi teenistused, konfirmatsioon ja muud taolised, kadujulekul käis ka Kuressaarest piiskop teenimas, kuna no, lõpuks Kuressaare on lossikirik, Kuressaare on linnakirikud, aga kihelkonna kirikutest oli see talle Kuressaare mõttes lähim. Ja Peetri päev, nagu teame, ongi ju keset suve Peeter Pauli päev, nii et ilusa suvise, kui Muhu oli sügisene, Pöide oli Maarja päeva, noh, millist Maarja päeva nad nimepühana täitsid, kas Rukki Maarja või muud, me ei tea ju. Pöide oli ju Martini kirik ka sügisene, siis siin on ka kesksuve nimipühaku päevadega kirik. Lugupeetud vaatajad, te vaatasite saadet Saaremaa kirikud ja loodusobjektid. Saate külaline oli endine keskkonnaminister Voutile Hansen. Tore, et olite meiega.